sini kebeneran. Oh. Tejingok mobil tadi ngebut kan masuk. Warga yang tinggal di perumahan kawasan Alang-Alang Lebar panik, pasalnyo ado lahan kosong yang luasnyo lebih kurang 1 hektar sudem tetunu. Beruntung petugas pemidem kemutungan Kota Palembang gancang datang ke lokasi kejadianan, sehinggo akhirnyo api pacak dipidemke. Menurut Ilyas, warga yang ado parak lokasi kejadianan, kalu penyebab kemutungan lahan parak rumahnyo dak tau percis dari mano. Dirinyo baru tau ado kemutungan sesudem denger pekikan dari warga lainnyo. Pas metu dari rumah teselik sudem ado api yang besak. Ini cak mano, Kak, kito tadi, Kak, pas kejadian ini, Kak? Kito di mano, Kak? Lagi di jalan tadi, baru jugo balik. Oh, lagi balik, baru balik. Pas lah sampai sini, api dah sudah sampai sini, dak tahu jugo. Iyo. Pas kito, siapo yang ngabari, Kak, waktu itu, Kak? Yang rumah tadi ngetel. Ini lah berapo kali terjadi kebakaran di sini, Kak? Apo, sering, Kak? Ya, setahu aku baru sekali ni lah kebakaran. Baru sekali. Ini berapo lagi di rumah kito, eh? Berapo meter lagi? Sekitar 10-15 meter lagi lah. 10-15 meter. Cak mano, Kak, dengan keadaan ini, Kak? Kito tadi sempet ngeluarke barang yang berego apo cak mano, Kak? Idak, yang jelas keluarke selang dulu itu. Oh, upaya kito langsung anu selang ya? Paling tidak. Nyiram dulu untuk sementara waktu sebelum api datang kan disiram dulu yang di dekat-dekat ini kan. Ah, di sini ya. Iya. Oh, baru sekali inilah kejadian kebakaran ini, Kak, di sini. Ado, tapi jauh dari sini ya. Bukan baru sekali inilah. Yang baru sekali ini yang dekat sini. Berarti kito cemas dengan keadaan cak ini, Kak, ya? Ya pastilah api ni. Cara api tau lah dewek. Sekali lewat bae kadang-kadang. Kalau mau dekat sudah kan. Berapo lamo tadi, Kak, api di sini baru pacak padam, Kak? Api ni dak terlalu lamo datangnyo, sekitar sejam kabar sudah sampai ke sini. Berarti kesulitan tadi ya, Kak? Anu, ya? Iyo, kalau dak katik dari tim BB ini, pemadam ini, ya mungkin lah sampai ke dekat-dekat rumah ini barangkali ya. Dekat rumah penduduk jugo ni, Pak, eh? Iyo, dekat rumah penduduk. Beruntung dari kejadian ini idak katik nimbulke korban jiwo. Warga berharap supayo kemutungan lahan ini idak terjadi lagi. Aji Delia, Pal TV.